Ya. Tatalo fatu le nita e au. Hallelujah. Glory, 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 glory. Glory, glory. Sama ile aso ele so yai o te lo so tinga Noa pe malingi lingi lo imata ai mafuta e fa avavau malena maliu ona oau e o teatro olea via via
so le so iai o se lo so singa le so e whaano noa e malingi lingi lo I mata e mafuta e whaabavau male na mali ona o au e o le aso o sea Sofia fia e o le aso fia fia. Hallelujah, glory, glory, glory. Ia ia le tua ni vaenga le tae ao. Ia whaatalo whaatu ni tae ao I lo malefua mai whanunga le lei. Ia whaatalo whaatu le suafa manu malo Yesu Keriso. Ia mwhai o na tātou au ria mai le ni aso, le aso fau. Ia tātou maua le malo si fau, ma le ola fau. Ia ona olo na alofa ma lo na anga le lei. Whaafitai le alofa ma le anga lei o le tua. Ia whapena ona maua pe tātou ma tātou le manuia mai le tua e ala I le nei tai a fau ma le nei aso fau. Tātou va ia le osoa au le la. Ia me se fo I le tātou va ia le la no me mata o lau whanua. Ia o se tātou atunu o Samoa. Whatalo whātu Samoa le nei tai au. E ala whai mai whanua le lei me se fo I o tātou nuu, tātou atunu o Samoa I lau sina sina. Ta mama tina mātutua. Ia se ia o lava I nei a tātou whanau vi ia le atua. Whaafitai le alofa ma le anga le lei o le atua ia. Le mwhai au na tu au noa ina I tātou. Le mwhai fo I o na tātou wala mai o whaale tonu le tātou mānava. Le tātou mānava I tonu. Ia ma le mānava I whafo. Vi ia le atua. Hallelujah. Wilava ina iai nisio. O a inga ia whapena na awhera malanga le maliu ma le oti nei aso. Ia mei se fo I o nisi o whea ngai mamai o le tino. Au wina atu I le whale mai. O e o loo mamai ai. O e o loo mamai te tonu maota malawa. Ia whapena na whea ngai ai mamai o le tino. Ia e whaftai le lofa ma le anga le lei o le tua. Ia o loo maua pea le tau soifua ma le tātou wola. Manuia lava le ainga o Keriso me se fo I o tātou o lo whapena o na tātou whasoa ina le upua le atua. Whaftai le tātou malosi ma le tātou wola. Ia e meise o avanoa whapena o na tātou maua. Ia e momoli ai le wheau moli o le tala le leia le atua. Tala le leia Yesu Keriso. Ia whapena fo I o na iai nisi o whapena o na tātou mafuta ele nei tae au. Ia oro. I lo isi atu nuu I alo whapena o na te ngai ma meo taua. Ngata fo I leo le maluru. Ngata I New Zealand, Australia. Ia ese a taua a atu nuu. Ia e whaftai le alofa le atua. Ia o maua pea lo tātou wola. Tau va ai mai ma tau sila mai. I ma whapena o na o va ai atu. Ia e vi ia le atua I lo na alofa ma lo na anga le lei. Ngata fo I lea ia whaftai whapena na va ia pea I lunga o penga te whailangi. Ia le sangi mai o na I o tātou a inga mai se fo I o tātou au whasoa. Ia fia whalongolongo, ia fia fo I mata ma va ai. Ia le atua. Ia whatalo whatu si tātou whatonu. Sunga ia Mike Bretta. Ia siona whaletua me se fo I no whaalong. Ia le kale se au kilani, le ola fau, Lord, excuse me, le kale se le alofa tu noi au kilani, ia le tua, whatalo whatu fo I nei tae au I le tama whalenganga, ia whiu wha uma wa lesi, ia, malo le saifua tama, malo fo I le unsai, ia I le vala awina au whapena na e au maua I nā tunu, malo lava le whatu atoa, malo fo I sa iri, malo le tāpena, ia iso se vaenga lava o porkalame o whapena, ona awinga mai lunga o pinga te whailangi, vi ia le tua, ona o lo soifua, malo malos, ia ona sai tuititi a atolo fitus fulu tausanga, a koa loa fitus fulu tausanga, ia pe al moli mau le tusi, ia,
wa el fitis futa sanga e ngata ai le kako malosi pe kako va ai le kako soifua mal kako bola an ya ai asili lo ia o le lofa malanga le o le tua ia me se o kako malosi ia le li ia kako kapenga ko makako wanga ia ku le upo le tua ngi ka ia le wa suluongo ke ai le iba ai mi le fitu nei ta ia vi ia o tama no lofa malo wanga le tai wai au mai ale soifua malo matu bola le ni tai au fo male ni ia so fo matu sauni masauni fu ilo wa fa fine fa idolo finangalo ma momoli fe au e au mai alo matu tua le se poto le tangata e fa le mo ia te oi le nganga le poto le nganga le malama fa malama la upu lo matu tua le malo sia le fita o lo nganga matu te fa lango ai anga le melini tai au fo i on faina fa longo mai pe mata lo matu mai ia anga le o i lava i la tau fa pena na matu ta pena fa tasi mangalu lue fa tasi ia lo wanga le lau fa unga i le la tau fa longo momori e oile fi au yo la tau finangalo ma matu loto uma ona matu faia se mea ona matu fa pea tu lea ia oe ma fa fitai lo wanganga soan mai anga pa ia le ni tai au anga le mai i matu uma le ni tai au ia ona o lo lava suafa Yesu amen ia le tua ia kongo ngawa e kankanga ia i lunga ka kokosi o le tasile nei tu si e tele lava ina whaalongolongo fo i maa whea i nisio whamalosi i lunga o penga ta whailangi o le atua o mea fau ia ese fo i whiau ma ese fo i ia le whau unga ia e whapena ona amai le atua ia i tātou te whaonga ina i me se fo i le whau unga ia i tātou ia whapena ona tātou ai e lana upu ma tātou whamalosi ai ia le atua fo i la pe ona ia ile nei whiau le nei tae au o na o te whamanatu a le nawa ia te oe nawa no fofale ia satu ia maa i lo finangalo ia upu fo i ma whamalosi ia ngata fo i o nei whiau tonu o tusi le nei a Yeremia tātou malama fo i ma tātou i loa ia o Yeremia o le profeta le atua whapena ona tātou o fo i ma tātou whaitau fo ia whapena ona au mai ai le whiau le atua ia Yeremia e ana na tau i le fo i la ia whamalulu atu ia ona o se whisota inga ia a whai o le nae te sila mai o ngai ki lia atu ia na whailua mai leo o lo au ia po sina whailonga ia whapena na o wilo ai o lo whapena na so longa le tātou por kalami le ni tai au ia le tua mai le fionga pa ia le tua po le tātou au tu le ni tai au ia le li o le whea ngai ngā fau o le tūla fono e tausi mai le loto o le whea ngai ngā fau o le tūla fono e tausi mai le loto ia le tua i le tusi le Yeremia tolu su tasi fai upo e tolu su mai tasi i tolu wha ia whai mai le whinga pa ia le tua whai mai o loo wheta lai mai e ova whaauta e o i ona aso o te o sia ai le whea ngai ngā fau ma le a inga o Israelu ma le a inga o Yuta e le pei o le whea ngai ngā na o sia ma o lātou ta mā i le aso na o tango ai o lātou lima e au mai ai i lātou mai le nuo ai kupito ia le ali o lau whea ngai ngā le na o lātou solia o au foi o au foi wa o ino i ai a te i lātou ua whetalai mai ai Jehova a o le nei le whea ngai ngā o te o sia ma le a inga o Israelu pe a mawai i aso o loo whetalai mai ai Jehova
o te tuuina atu la utula fono i te tonu ia te ilatou ma o tusi ai i te tonu o latou loto i ia le lii te tonu o latou loto e fai fo'i a'u ma o latou atua e fai fo'i latou maunu e le toe o atu fo'i se tangata ia te ilatou po o latou te tua oi i lona uso e whaapea atu ia o tou i loa Yehova a wā e iloa au e i lātou malava e iloa au e i lātou malava o tangata nuu atoa mālii o loo whetalai mai ai Yehova a wā o te wha ngalo i o lātou wā mio leanga ma o le toe manatua a lātou wangasala amen i ia le tua o le whea ngainga fou o le tūla fono e tausi mai te tonu o le loto. Le po i pei o na tātou whaalongolongo au tau mawhai lava e whai tau ina atu i so vai vai. Amen. Ma tau mawhai fo i e whaapula pula atu, ma whaamanatu atu i ati oe. Nai te sila fia o le nā fo i te malamalama. O loo whetalai mai e ova. Whai mai whaauta e o mai o na aso o te o sia i le whea ngai ngā fou. Male a inga o Israelu, male a inga o Yuta. E le peila o le whiangainga lea na o mātou o sia i le whiangainga tuai. Excuse me, lea na mātou o sia. Teimina o ai o mai whia. Mai le nuu ai kupito sa tātou nofo polonga ai. E le peila o le whiangainga le na o sia i tātou mautou tamaa. Na o sia e mātou mautou tamā tala lea le tua. Mai la e le pei o le whiangainga na. Le whiangainga na au mai ei tū la fono. Ma tū sia i papa maa i vai teime o Mose. Ma tū ina atu ia Israelu e whaasavali ei le nu o Israelu. Ma tau si ei tū la fono se fulu. Whai mai leo le tala le whiangapa ia le tua. Whai mai le tua. E le pei la o le whiangainga le nano au tū ina atu. O le whiangainga na wa whaalea o ngā ina e o tau tamā. Wa whaalea o ngā ina Israelu wa lātou solia i o lātou vai. Amen. Lātou te lei whaalongo i ai. Wa lātou le wha o ngā ina. Aisea, wa lātou wifo i tupua. Amen. Wa lātou wifo i tupua. Wa lātou whaia mea ino sia i luma o le tua. Wa lātou whaia mea leanga i luma o le tua. A o sila ma whaafonga. I o lava i opu. Wala tau se ona lafo lato upu, ma se ona lafo lato manatu. Ma ua whapena ona lato whea whewha avanga ai. Ma lato whaia le muli lua o le whaita anga o mea leanga uma. Mai le tua o le peila o le tūla fono le na. Leanga o le tūla fono le na solia Israelu. Amen. Wa whaale au ngā ina Israelu. E le peila o le tūla fono, lea wa o tā pena ma o sauni, o te tā pena ma o tu ubina atu e whaasavali e le nu. Mi ia le tua. Mei wala o whea ngainga le nā. Na osi whea ngainga le tua ma le nu o Israelu. Amen. Na osi whea ngainga le tua. Tātou tala noa makako wawa ai lea upu foi o le osi whea ngainga. Tatou wama ai le mele iei tono tatou atunu. E mawhaina e osi se whea ngainga e whapena ona whea ngai ai ma whea ngainga e osi wha o ngai whanua. Amen. Tatou te osi whea ngainga o le osi whea ngainga o le mele e osi e tangata e toa lua. O le isi tangata ma le isi tangata. Amen. Whai ai le osi ngā whea ngainga papea pe osi whea ngainga tu ina atu le whanua e wha o ngā po o se meo le se fulu tausanga. Umala se fulu tausanga lea, e mawhai fōi ona toi whaafou leo si ngā whiangainga lea. Amen. Uma fōi nā le se fulu tausanga lea, mawhai loa na tu wina tu loa le whanua i le ana le whanua. Lei lau se wāinga ngā kilo, e o fōi tu tonu o vā le tama ma le teine, mawhai na whai le la osi ngā whiangainga, e toa lua. Osi whiangainga ai, e whiangainga e whia, osi le whiangainga i le lofa. O lai na uma leo si ngā whiangainga ngā le urungari. Ma ua le whao ngā ina e o si whiangainga i lesi kausanga, ai kakala i lesi kausanga. Amen. E leo si ngā whiangainga la le ngā o le kalangoa i eile upo le tua le kai au le ngei.
o lo koe wha mangaku ma o koe kui ma koe wha ailo ma wha malama. Amen. A ngai ke sila fia, ngai ke malama. Amen. Pe mai le tua e le o le whea ngai nga o sia e au. Ma o kouku mākua, ma o kouku a. Amen. Ye ke mi o sia yu kako mākua whea ngai nga, e o si whea ngai nga male kua. Amen. E wha o ngā ai ya kako whangau. Ma whape ngā ngā kuui ngā aku. E o ea. E o e kāla i le whina ngalo le tua. Le o si ngā whea ngai ngā o si whea ngai ngā i le kua. Le ka ika ma le kua. O le a avakula u kama, le a kuui ngā aku. E wha o ngā mo oe malo whina ngalo. Ku waku leo kako whangau. Wa o ka winga i kongo a onga whakuspa ia. O a onga o a o e iei piula, iei ia maalua. Ia o moa whapengau ngā o onga ai. O si whea ngai ngai. Ngā kulo leo kako whangau. Wa o si whea ngai ngai la kou ma lea kua. Whapengau ngā kako kui ngā ko peo leo si ngā whea ngai ngā hana ma lea kua. O ke kui ngā kula u kama a e au maisa u kama. O ke kui ngā ku ia ke oe. Wha au ngā mo oe malo whina ngalo. Wha au ngā e whai mau au aunga. Lane mea na tupu ane ngā kupua. Ngā wha au aua. Ngā avea fo ima perfecta. Vi ia le tua Samuelu. Ngā avea ma perfecta. Vi ia le li. Pa pēnā fo ila le wa ai le nei tusi. Na au mai. Se wha manatu atu ia i tātou le nei tae au. Wa mawai aso sa tatou iai ai kupito. Wa te atau sanga sa tatou iai le o langa tuai. Ma kako o si whea ngai ngai mani ki Apollo. Kako kele i o si whea ngai ngai mani kua. Amen. Nga kako o si whea ngai ngai mani ki Apollo. Nga kako wo aku e whai mea umanga mga o iet ki Apollo. A kako wo ala ma kako kumau wai. Olo whape ngau ngā. Kako o si whea ngai ngai mani ki Apollo. Ele o iei se whea ngai ngā kako mani kua. Iei fo ila kaimi wa kako wa vea kako ma kerisiango. A vea kako ma whakaka whaolainga. Kako o si whea ngai ngā fo ila mani kua. Amen. Ma kako whape aku. Whai au mau au nga. Whai au mau mea whai ngā venga. Ai le umia. Aia. Ia. E ku mau ane kua ila ngau si ngā whea ngai ngā makako. Ai ei kaimi e whape ngā ngā kako le wha maongi ai kako wosi ngā whea ngai ngā. Kaimi e ku winga kuai ma ofo aku ai lo uola ma loso i fua. Ofo aku a kako whangau e whao ngā inga mo le whina ngā lo le tua. Whai mai le kua ia Isala elu. Whai mai le kua ia Yeremia kau ia Isala elu. Amen. Ma le o koe whao ngā inga le whea ngai ngā e kaimi o Isala. Isi le wha maongi o le kua a. Wha maongi le kua. Ki nganga le wha maongi Isala elu le lako wosif ngā whenga inga. Ma le kua. Ai whai mai ngā lofa le kua. Kako kirikiri kaimi ngā whaka ape kaimi ngā kua sā i le kua. Whape ngā ngā le fia i le kua i lunga ho. Ngā ia whape ngā ngā whaka ape inga le ngu. Le ngā mafuai ngā ka ape Isala elu. Ai ngā koe au mai ai le kua lunga nguu i kokongu. O ngā o ngā lofa wha maongi i lunga nguu. Se wha mangaku mo oe maau le ngikaya. Whai mai o ke o sia. Se whea ngai ngā fau. Ma le nguu o Isalae. Wa mawai aku kua a. Wa mawai maa kua sa osi whea ngai ngā. Wa whape ngā ngā mawai aku ai makula fongo. Ma mea sa whape ngā ngā au mai ele kua e whasavali ele nguu. Amen. Ia le li. Ala ale mea le waku. O le alofa, ma le anga le lei o le tua. Ale nga se imawai aku. Ma se imawai aku kausanga. Ai mi le vaiaso on kako. Wha manga kuinga ai. Le maliu ma le whaalava au o kako wali whaola i lungo le sa kauno. Ma mai o ke o sia se whea ngai nga fau. Amen. Mai o lau whea ngai ngā lea ngā solia i kangaka. Israel. A o le nei le whea ngai ngā o te o sia ma le a inga o Israel. Pe a mawai ia aso. Amen. Pe a mawai ia aso. Whai mai, o na alia. O loo wheta lai mai ai Jehova. O te tuuina la utu la fono i te tonu i a te i latou. Ma o tusi ai i o latou loto e whai au ma o latou atua. E whai fo i latou ma unu. Di ia le li. Pe mai e mawai aso. Amen. O te tuuina atu la utu la fono. Amen.
I te tonu ia te I lātou. Amen. Kula fongo I te tonu ia te I lātou. O te tū sia I te tonu o lātou loto. Ina ia whai au mo lātou watua. E whai fo I lātou mo lātou. Whai fo I lātou mo unu. Amen. O le whea ngainga whau. Le whea ngainga whau le wa uma ona toi tā pena e Jesu Keriso. Amen. Ma o tui whea. Ma o tui te tonu o lātou loto. O la utu la fono. O le ata o Jesu Keriso. O le ata o le tātou walii. O le ata o le anganga pa ia o lo te tonu ia I tātou. Va me tui te tonu ia te I lātou. Amen. Ma o tu sia I o lātou loto. Li ia le li. Amen. O a mai le tātou savadinga I le nei tau tanga. O a mai le tātou fōlaunga I le nei tau tanga. Ni ia le tua. O iai le tū la fono I te tonu o tātou loto. Amen. O tū sia ai te tonu o tātou loto. Pei ona whaapea atu ia le tua ia Israel. Mai, o te tū sia la o tū la fono I te tonu, ma o tū I te tonu o tau loto. Amen. Le tūla fono le nana maliu ma whaalava au I lungo le sātaulo. Tātou te waba ai iai. Wakakou le ko ngofo I se tūla fono. O le tūla fono e whapena na whai mo e soli tūla fono. Whai mo e anga sala. A le tūla fono le whai mai e tui te tonu o tātou loto le ata o le anganga pa ia. E fisoasoani ia te oe, e fisoasoani ia te au. E whaailoa ia te oe, e whaamala malama fo ia te au. Amen. Mo kako le o koe ola I se kula fongo. Kula fongo le whengenga kuai. Kula fongo awal fasio kangaka, awal muli lua, awal fai kaanga. Kako kele o koe ola la, ma koe sause si e koe kau mai a kako. Aisea. Mo kako whaasa o loko inga I kako. Ongo le maliu o Jesu Keriso. Vi ia le li. Sau whanongo longo ama o maka fo I kasi fo I o awa onga ma kasi fo I o fasoa ngiso la whainga wenga le akua. O loo iai lo la kofinga ngalo ai fungi mea fo isa whaalongo longo fo iai. Whaapea mai, o le whenga inga kuai wa whaalea o ngā inga ngisi o kangaka. Po ngisi fo i o e avele whi au. Mai wale o e le wha o ngā inga le whenga inga kuai. Mai o mea le whenga inga kuai ia e le o koe wha o ngā inga. A wa wha o ngā le whenga inga fo. Amen. Lea a makama ia le kuspa ia ma whapenga o ngā mali wa Jesu Keriso I lunga saka ulo ma whaamanga lo inga ia kako wanga sala. Whamele kusilea e peru o longa maka upe valu whai upe ongo. A o le nei, ua maua e ia le whaiva e sili, e pei ona whaia o ia ma pulvanga. O le whengainga, ni ia le atua, e sili ona le lei. O le ua whaamauina I mea na fola e sili ona le lei. A ua sao whanga le whengainga mua. Amen. Wa fola ina e sili ona le lei. A wa ana sao le whengainga mua. E le ko iai se whengainga longa lua. Mi ia le tua. Kei rofo e kele fo inga. O inga fo ingiso le au whainga wenga le tua. Le ngei fo I whamalosi. Ia po le ngei fo I whi au. Se whamangaku mo oe. Se whamangaku mo au le ngei kai au. Nganga pa ia. Ia. Kau kua ngā makako. Ia kako manga kua. Wa ngā se whamangaku. Kako le o koe ola I se kula fongo. Kau ke le o koe ola ngi meo ngi kula fongo. Whape ngā o ngā whakakia mai kongo le fionga pa ia le tua. E le a vea la kako kilo ma kako wa ai. I le mea lea o ngā o le ua whakau uinga le whianga inga fo. O mea uma e kalangoa I le whianga inga kuai. E kalangoa I le whianga inga fo. E wha amau kuinga ma wha amau sali. Ma confirm mai le whianga inga fo. O ngā o le maliu o Jesu Keriso. Pe o ngā iai le kala inga leo wa kako kala inga ngei. Ia kako wo e kala ia kule maliu o Jesu Keriso. Ngā maliu koe ku. Amen. Wale o koe la kako kala ia sea. Se fasi o ngi mangu ma fasi ngi maa moe mangi oki e whape ngā o ngā wha maa ngalo I kako wanga sala I le koko o mangu. Aolea wa kako kala inga o Jesu ngā maliu. O Jesu ngā koe soifua mangu maa lo mai le oki ma le kunga mau. Amen. Fe mai o le whea ngainga fau. Amen. Kako wosi malo kako
ali I whaolo Yesu Keriso. Le fea ngainga lea nga kako wosia ma kako whapea. Kako kalia Yesu e ve maali I ma whaola. Ma kako whapea aku iai ua o ka ukingo aku. Ua o wha maangalo mailo ka ngaka anga sala. A ia ka o sia se fea ngainga o lo wola o lo ka ngaka ako a o ke kuu inga aku mo oe. O le lua fea ngainga ngā ma Yesu Keriso. Kei minga whape ngā e kalia ma o kalia ai no kako wali whaola. E whai maa lii ma whaola I yaso uma kausanga uma se ia o lava inga kako whioki ma kako maliri. Vi ia le tua. A ore kala male wha male wha malosi au mo kako uri kai alingi. O le whea ngainga fo. Amen. O le aka o Yesu Keriso. O le whea ngainga fo. O le tūla fono. Amen. O ia paua leo ka kako ke whaalongo iai, ma kako usika iai, o le kako wali I whaola. Amen. O ia lea nga maliu ma whaalava au I lunga sa kaulo inga ia maangalo oe maangalo a. Ile yoki se sakangi mo kako. Ngale mga o sakangi maliu Yesu. Amen. Ile mga o le ki apolo maliu Yesu. Amen. Ay angale maliu Yesu ko ilalo lo mar ki apolo. Anu lo kau mawhainga ia, whaausoso ki Apollo. Whaausoso ki Apollo ka ko wari whaula. Nga amaka whaausoso nga ki Apollo. I keimir whemalanga inga Yesu, ma keimir whapenga nga whiawhio ai Yesu I ranga misionga. Kala inga kala lile, nga amaka mai, uruaku I lea au so, aruaku I ia yuka, whaausoso yuka. Nga amaka mai ai, nga wenga le li on ngila lo langi. Lefu nga amaka mai ai, keimir urua I kangaka. Amen. Kai mi lorua I ngaka whapenga ngai whaososo ia akamu ma ewa le ngaka. Whapenga ngaka mai lea fionga pa ia lea kua. Ma kalangoa mai lea fionga pa ia lea kua. Anga le leila le ia akamu lea kuai. Ele ko ia se akamu fo. Lea wo kako ki tiro makako va ai makako fai kau le upua lea kua. Ea oao, ea oai whakongu ai kako. Wa ose wha mangaku mo kako ringika eao. Koe wha mangaku aku le whea ngainga ngā o sia kako kama. Le whea ngainga ngā kako o sia I kaimi o kako iai le tino. Kako o si whea ngainga ai male ki Apollo. Ai unga wawa diua kako e me mekerisiango ma kako wofo aku. Ma kako o si whea ngainga male kua. Sauloa Yesu Keriso le anganga pa ia ngofo I kokongu kako kangaka. Whamai o ke kuu fo I la ukula fongo I kokongu I ake o kou. I leko iai se kaka kai sau koe a o mai kako. Pe koe whapea mai a mea ia kou whaalongo I le mea le ai a o mai kako kukongu I le nganga pa ia. O le kula fongo lea wa kua Yesu Keriso I kukongu kako loko. Ia kako ua manga ia le nganga pa ia o lo kukongu kako o le kula fongo le ngā o le aka Yesu Keriso. Mai o ke anu ai au winga mai le nganga. E fesosoangi ake oi. Fesosoangi ake a. Lala seisi mea kako ke koe fesiri ai seskanga. Kako ke koe kuwaku ai sesikanga kau kako whamoe moenga. Leo wai ko kongu ya ke oe nganga pa ia whamole mole fesoa soangi mai. Whamangaku mai. Ya ke au le mea lea. Vi ia lea tua. Mai wa leo koe whao ngā inga. Whea ngai ngokuai. E leo le whao ngā inga la whapea kako ke lea mga ia ele ke neses. E soto le vistiko numera se ia whaasaua se ia whaangaka le whengeng kuat. Aya. O upu umalai ko kongo le fionga pa ia le tua. O leo wa whaakaungu uinga i le kaimi o le maliu o Yesu Keriso. Amen. Kai mai o le whenga inga fōu o ke o sia ma o ko. Nā wakako ke koe wa ai mea wa kuangai. A wakako ke manga kua mea wa kuangai. Amen. Kako manga kungaku le maliu ma le whaalava au Yesu Keriso. Kako walo lofa. Amen. O longa lofa lea wa ia au mai ai longa alo e koa kasi. Inga ia le whango se kasi e whaakua kua ia ke ia. A ia maua e ia le ola e whaavava. O ke o sia le whea ngainga whau. Ma o ko. O ke kausi. Amen. Mai o le whea ngainga whau. O le tūla whono e tausi mai ko kongo le loko. Ko kongo o kako loko kako ke kausia ai. Amen. Kako ke vava ai ai. Fesua soangi mai ai Yesu Keriso i o kako kanka.
kaimi lama ngau kako kalia Yesu ave mali ma faaola o le kaimi fo inga fa penga nga fa ofu ai kako le mamalu o le kua kaimi fo inga fa penga o nga au mai ai le nga pa ia ko kongu ia kako le pule male mana kako ke soli ai ngata makarava pule male mana kako ke kukuli ai nga leanga le pule male mana kako ke fa malo lo ai mai o e wa ia le mea lo fa malo lo mai amen kako ke fai ai mea uma mangalu nga uma e ala ile fiso soangi mai o le nganga o le tua mi ia le tua ia nga se fa mangaku mo kako nge kayao amen nga se fa mangaku ia fa penga nga kako ia ilunga penga te fa ilangi nge kayao ia vi ia o tama fa tailo wanga lelei fa tailo walofa fa tailo upo wala au ia te oil mato tua ia vela wala upo te fa manatu ia mato ma mato vi lo ai wale to ia nga me le langa tua i o mato tangata sa kangaka ke siango fa pena ona fa mo ia te o ia le nga luelo wanga pa ia o le tula fono le wa e o sia mai mato taimina mato talia i o e ave ma li i ma fa ola fa fitailo mato tua fa fitai tele lava i taulanga tasi ai afe wa saunia ai meisi o le tatu wosi ngā whianga inga ngana mātou fa pea tua ia te oe fa au ngā umo oe malo fina ngana tu mawatu ia te oe le vi inga tu maule mātou fata waa ono o Yesu amen ma amen ya fa manuia le tua nei tai au suafa o Yesu